Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1, a neu 26 pan 38 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu a suah ding zia, mihing suah nang lak ding zia, vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah a genkholhna thu i mu hi. Hih Lai Siangtho in ah bang theisak hiam cih leh, Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi, ci-in ah Pa Pasian in ah Tonu Maria pen na nohset masa hi. Tua pen vantungmi Gabriel in ah Tonu Maria kiangah na gen in ah, Ave Maria aw, lau kei in, bang hang hiam cih leh Pasian maipha na ngah zo hi, ci. Tua khit ciangin ah aman ah gai in ah tapa na nei ding hi, ci-in ah Tonu Maria hopih hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin Tonu Maria sung panin ah Topa Jesu in ah mihing suahna hong lakna, Pasian in ah vantung tokhom panin ah leitungah mihing in hong paisukna thu i thei hi. Tua in ah, ahi zongin ah Tonu Maria pen Joseph tawh kiteng dingin ah zuthawl a kipiasa ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in mihing ahih hangin ah a pa pen kua hiam? Vantungmi hopihna aw tawh Tonu Maria nau a pai ahih manin Christology ci-in ah Topa Jesu thu a lihlate in ah hih pen Topa Jesu pen Pasian taktak lah hi, mihing taktak lah hi cih a lahna hih lai mun pan i thei hi. Tua ahih manin ah hih lai mun a i et ciangin vantungmi i hopihna aw kammal a zak ciang Tonu Maria tua tawh nau a pai. Pasian i hopihna aw za in tua a san ciangin ah, lungkim takin a san ciangin ah nau a pai hi. Tua ahih manin ah a pa pen leitung mi hi lo hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho Luka sung en nawn lo in ah Matthew sung i et ciangin ah khang tangthu atna panin ah Abraham panin ah khang bangzahna ci-in ah a banbanin Joseph ciang dongin ah Topa Jesu i a pa Joseph dingin ah hong koih in ah khang tangthu hong at hi. Tua in ah mihing taktak hi ci a lahna hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin nambat khatna Topa Jesu in ah Pasian taktak lah hi hi, mihing taktak lah hi hi cih hih thu nam nih eite hong telsak hi. Tua khit ciangin ah a nihna bang telsak hiam? Pasian maipha na ngah zo hi ci-in ah Tonu Maria in Pasian maipha a ngah nu ahihna pen Lai Siangtho in telsak hi. Pa Pasian in amah teeltuam ahihna thu hong telsak hi. Tua ahih manin ah kuate in ah Pasian maipha ngah hiam? Kiniamkhiatna a nei Tonu Maria in ah bang ci, na gen bangin kei tungah piang ta hen, kei pen na sila hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian i sila dingin ah a kipiakhiate tungah Pasian in na sem in ah Tonu Maria hong zang in ah a tapa leitungah hong paisak hi. Tua ahih manin numei khempeuh lak pan thupha a ngah pen nu hong hi pah hi. Tua khit teh hih Lai Siangtho i et ciangin ah tuiphumpa John i a pian nading zong genkhol hi. Elizabeth in ah nau a pai nading thu genkhol hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah Zachariah in ah biakpiakna a piak laitakin ah Pasian i hopihna aw vantungmi Gabriel mah in na gen in ah tua Pasian hopihna aw a zak ciangin Zachariah in ah tua aw a zak panin ah tapa a neih ding lam hong thei ta hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah Zachariah in zong biakpiakna pian Pasian tawh kizom ahih manin Pasian maipha ngah in ah nau nei nawn lo ding ci-in ah leitung mite mitmuhna ah om hi mah ta leh ta hong nei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangthote i et ciangin bang phawk thei ding hi hiam? Topa Jesu in ah Pasian taktak hi, mihing taktak hi cih upna picing hong pia hi. A nihna ah kuate in Pasian maipha ngah hiam? Tonu Maria in Pasian maipha ngah hi. Elizabeth in Pasian maipha ngah hi. Zachariah in Pasian maipha ngah hi. Bang hang hiam? Amaute in Pasian a dingin ah a nuntakna kipiakhia hi. Pasian ii sila hi ing ci-in ah sila bangin ah a nuntakna Pasian a dingin ah a vekpi-in ah piakhia ahih manin thupha ngah hi ci hong phawksak hi. A thumna ah bang hong phawksak hiam? Leitung mite a dingin ah piang thei lo ding i cih thute pen Pasian a umte a dingin ah piang thei hi ci hong phawksak hi. Tua ahih manin ah hih thu nam thum phawk ni. Leitung a piang ngei lo, leitung ngeina tawh a hi thei lo ding thute pen Pasian in hong piang theisak hi ci phawk ni. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian thu i upna, Pasian thu i zuihna ah bang hiam? Leitung mite mitmuh in hi thei kei vak i cihte nangawn zong Pasian in piangsak thei hi ci upna picing nei ni. Tua upna picing i neih ciangin ah i upna tungtawnin ah Pasian in hong piangsak ding hi. Tuni-in ah Tonu Maria in ah kei in nungak siangtho ka hi hi. Bangci bang kei tungah piang thei ding hiam? Bangci bangin naupai thei ding ka hiam ci-in ah lamdang sa hi. Ahi zongin ah aman um ahih manin, Pasian um ahih manin na gen bangin kei tungah piang ta hen na ci ngam hi. Tua ahih manin ah i Pasian tungah i upna tantanin Pasian in na lamdang ei tungah hong lak thei hi ci tuni Tonu Maria i nuntakna tawh hong lakkhia zo hi. Tua ahih manin eite in ah hih thuthuk nam thum phawk in ah Topa Jesu in Pasian taktak ahihna, mihing taktak ahihna le Pasian maipha a ngahte in kuate hiam cih phawk in, tua khit ciangin ah Tonu Maria mah bangin ah upna picing i neih leh Pasian in eite tungah sep theih loh nei lo hi cih phawk in ah i nuntaknate ah upna muanna tawh nungta in Pasian deihna bangin Tonu Maria mah bangin kei pen na sila hi ing, na deihna bangin kei tungah piang ta hen ci-in ah a kipumpiak zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen.